Kekelengen i Tuhan, medaer pagi-pagi seh asa gelap berngi tetap denga sigejapken pasu-pasu Tuhan si la erngadi-ngadi man banta kerina ngawani perpulungen Tuhan. Iatankenna kita dahinken dahin-dahin pelayanen, bage pe kerina pedahinta pe labo banci lolo. Adi siandalken Tuhan i bas kegeluhenta dingen sipindo gegeh man Tuhan, guna ras-ras kita dahinken dahinta sue i bas kinierbagen pendahinta. Kekelengen i Tuhan, janah siakun kita maka i bas wari enda pe jumpa kita i bas media online guna ras-ras guna ngorati kerna Kata Tuhan, arah bahan sermon si enggo sikapken kami, janah enda kerina labo erkiteken kinibeluhenta, tapi Dibata si pengasup kita guna ngangkai dingen ngantusisa kerna Kata Tuhan si jadi persikapenta arah bahan PJJ GBKP tahun 2025, tanggal 7 seh 13 September. Mari ras kita ertoto. Medaer pagi-pagi seh asa gelap wari ikataken kami bujur man bandu Bapa, i bas pengkawalindu kap kerina iberekenndu man kami. Bapa si ni Surga, benaken kami me wari enda alu ersikap i bas mberitaken kerna katandu arah bahan PJJ GBKP. Kam dage si mpesikapken kami kerinana, segelahna kami pe ngasup mberitaken kata Tuhan ku tengah-tengah sektor kami masing-masing. Bujur Tuhan, i bas AnakNdu Yesus Kristus reh kami ngadap ertoto man bandu. Amin. Kekelengen i Tuhan, malem ate ngikutken undang-undang Tuhan erkawitken tentang tata gereja GBKP. Enda me jadi tema i bas Minggu tanggal 7 seh 13 September enda. Janah ibuat i bas Masmur 119, menaken kari ayat 1 seh ayat 7, bagenda nina Tuhan. Malem kel ate kalak si nggeluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kel ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si darami Ia alu bulat ukur. Malem kel ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. O Tuhan, enggo iberekenNdu undang-undangNdu man kami, gelah ipatuhi kami alu tutus. Ateku min maka tutus kal i bas dalanken peraturen-peraturenNdu. Adi kerina perentahNdu kuperdiateken, e maka la aku ijuruken. Tep-tep kali kupelajari keputusenNdu alu tutus, kupuji Kam alu ukurku si bersih. Kupatuhi ateku undang-undangNdu, ola kal aku itadingkenNdu. Seh i jenda ngawani perpulungen i Tuhan. I bas jaman si genduari melala tuhu pinakit si reh i bas daging ras kulanta. Kinierbagen pinakit e reh erkiteken berbagai faktor, misalna perpan ras perpinem si sembarangen, ntah pe pola istirahat si erbahanca lanai teratur. Erkiteken faktor enda si erbahanca manusia enggo ngayaki kerina tambar si banci pepalem pinakit. Kerina enggo ngayaki tambar seh ku ujung doni enda. Bage me genduari geluhta i bas erkiniteken man Dibata, labo banci sembarangen, janah lit aturen-aturen si arus idalanken. Ogen PJJ-nta minggu enda ngerana kerna undang-undang Dibata si erguna man bangsaNa. Bage pe ilustrasi bahan kami, adina tambar si ipakeken labo ipakeken sesuai dengan aturenna, sesuai dengan dosisna, e la banci malem pinakit. Tapi adina tambar si pakeken kita, banci ipakeken alu atur-aturen si enggo ianjurken dokter man banta, e banci ndatken kejuah-juahen i bas kesehatenta nari, bage pe sipindoken gegeh man Tuhan Dibata erkuasa arah tambar si pakeken kita. Masmur 119 ayat 1 seh ayat 8 ncidahken piga-piga hal kekelengen i Tuhan. Si pertama lebe, lit i jenda kerna ulih arah kepatuhen, menaken kari ayat 1 seh ayat 3. Ayat 1 seh ayat 3 ncidahken ulih arah kepatuhen manusia man undang-undang Tuhan. Daud menggambarken maka kemalemen ate ulih arah kalak si patuh man undang-undang Tuhan. Ertina mejuah-juah kalak si patuh man perentah Tuhan. I bas kita kalak Karo, kata mejuah-juah memiliki arti lebih dari satu, ntah pe jamak. Ertina tidak terartiken arti dari kata mejuah-juah, tapi banci siangkai arti dari mejuah-juah. Janah kemalemen ate banci iartiken alu mejuah-juah i bas erkiniteken man Dibata, alu ngikutken kerina perentahNa. Ulih arah kepatuhen e me kap kejuah-juahen, janah ogenta ngatakenca kemalemen ate jadi ulih arah kalak si patuh man Tuhan. Si peduaken i bas ayat 4 seh ayat 8, jenda ngerana tentang tekad man undang-undang Dibata. Iterusken Daud bagin enda alu tekad kalak si nadalani undang-undang Dibata. Semalna kalak si ndalani undang-undang Dibata harus min ertekad alu bulat ukur, la banci erdua-dua ukur atau meraguken kerna undang-undang Dibata. Janah Daud ngataken maka tutus adalah kunci kepatuhenta man undang-undang Dibata. Alu bage, erkiniteken man Dibata siidah arah ketutusenta i bas ngikutken undang-undang Dibata. Pengkenaina kekelengen ni Tuhan. Malem ate ngikutken undang-undang Tuhan jadi tema i bas PJJ minggu enda. Ertina iajuk kita ngawan perpulungen Tuhan guna patuh lebe man undang-undang Tuhan. Kepatuhen e me si pentingna i bas erkiniteken, orang tua ndatken kemalemen ate adi anak-anak i tengah-tengah jabu ngikutken kata ajar arah kepatuhen anak man orang tua. Bage ka min ukurta erkiniteken man Dibata i bas cidahken kepatuhenta erkiteken Dibata Bapanta, orang tuanta si tuhu-tuhu. Si peduaken, orang tua kami, uga carana patuh man Dibata? Ogenta ngingetken segelahna patuh kita man Dibata mehuli lebe adi sitandai Dibata alu tutus. Janah penandaita man Dibata si erbahanca kita mehangke adi la ndalanken kerna perentahNa. Erkiniteken la banci ilakuken alu keterpaksaan, saja kinihangken si erbahanca kita segan adi la ndalanken perentah Dibata. Genduari pinakitta e me membutuhken Dibata, tupung dua paksa ngenca, orang tua kami, sentabi kal. Tupung paksa sakit, bage pe paksa idilo Dibata. Kerina erlumba-lumba kerna ngelebuh Dibata. Erkiniteken salah sada tugas panggilan gereja e me guna berdiakonia. Kuga dage ninta ngaloken diakoni tanpa ncidahken ketutusenta man Dibata? Pastah lang enda akapndu, kekelengen ni Tuhan, banci iresponndu i bas kolom komentar. Adi erkiniteken man Dibata, tentu alu ndalanken undang-undang Tuhan. Dage kai sukatenna ndalani undang-undang Tuhan i bas paksa genduari? Gerejanta GBKP ngelitken tata gereja guna banci memantau, mengatur, serta palas gerejanta ndahinken dahin-dahin pelayanan. Ertina GBKP labo membatasi kalak guna reh ngaloken pasu-pasu indur Dibata nari, tapi gerejanta berusaha untuk menciptaken kiniraturen i bas kita erkiniteken man Dibata. Ertina kekelengen ni Tuhan, erkiniteken man Dibata e tentu lit aturenna. La banci sembarangen. Kai aturenna? Arah undang-undang si enggo ibereken Dibata man banta, tupung i bas bangsa Israel nari enggo iberekenNa alu tangkas. "Kelengilah sesamandu manusia bagi kam engkelengi dirindu jine," nina Tuhan. E maka i bas engkelengi e pe lit tentang kanga atur-aturenna, e me ibahas tentang i bas gerejanta GBKP, arah tata gereja. Ertina menata ulang, labo membatasi, tapi menciptaken kiniraturen, pengatur, serta palas gerejanta GBKP erdalan guna ndahinken dahin Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, payo tuhu melala kelebihen ras kekurangen i bas gerejanta GBKP, khususna i bas tata gerejanta. Tapi adi kita ngawan GBKP la banci iatur alu tata gereja, dage man ise nari kita ndatken kiniraturen? Peraturen iciptaken guna idalanken, labo guna ilanggar. Sebab kalak reh man Dibata tentu alu kinilataruhen. Kekelengen ni Tuhan, payo tuhu maka subtema i bas bahan PJJ-nta enda ngerana tentang tata gereja GBKP. Tapi mehuli akap kami, adi labo kita hanya fokus terhadap uga tata gereja enda, kai kin situhuna tata gereja enda, pas nge enda undang-undang Tuhan ibaratken dengan tata gereja, akap kami lang, kekelengen ni Tuhan. Tapi undang-undang Tuhan enggo lit i bas Pustaka Si Badia e si aturken, si dalanken, dingen ipakeken i bas kegeluhenta. Tapi caranta memakeken alu tata gereja si enggo isikapken gerejanta GBKP. Ertina tata gereja labo undang-undang Tuhan, tapi tata gereja guna melengkapi kita erkiniteken man Dibata. Sebabna kekelengen ni Tuhan, tata gereja enda bagi rambu-rambu ka pe. Labo idewaken, labo idibataken tata gereja enda. Tapi banci sipakeken dingen siikutken apakah kita berjalan di atas rel yang tepat atau tidak. Bage. E maka kekelengen ni Tuhan, terbeluh kita ngataken seh man perpulungenta. Erkiteken i bas tata gereja pe melala si man pekenan, genduari enggo sialoken tata gereja i bas revisi, ntah pe si man pekenan. E maka kekelengen ni Tuhan, sehat mejuah-juah kita ngaloken kerna kata enda. Mari ras kita ertoto. Ersembah kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas berngi enda. Banci denga kami ngaloken kerna kata Tuhan si jadi kelemen kami, si jadi persikapen kami nandangi kerina ngawani perpulungenNdu. Ngaku kami labo erkiteken kinibeluhen kami ngantusi dingen ngangkai kerna kataNdu, Bapa. Tapi tek kami, Tuhan si ncukupi perbekalen kami, segelahna ngasup pe tetap makeken kata Tuhan, makeken undang-undang Tuhan, makeken gereja, alu tata gereja GBKP, jadi tempat kami erkiniteken man Dibata. Bapa si ni Surga, i bas kami erkiniteken e pe, labo erkiteken kinibeluhen kami, Tuhan. Tapi tek kami, Tuhan si ncukupken keperlun kami, perbekalen kami, persikapen kami pe, Kam Tuhan si ncukupkenca. I babo si enda labo peraten kami si jadi, Bapa, tapi peratenNdu sajalah si jadi, sebab reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.